Hai. Apa ya yang harus dilakukan sebelum kamu membeli dan mengaktifkan edisi dari Hausjo? Nah, pertama-tama kamu bisa mendaftarkan diri di aplikasi Hausjo yang warnanya kuning ini. Lalu, kamu bisa mengisi formulir pendaftaran mini ATM yang sudah diberikan dari pihak Hausjo. Nah, setelah itu, pihak Hausjo akan langsung visit ke toko kamu untuk konfirmasi data-data diri yang sudah kamu isi. Ini semua dalam rangka menjaga kenyamanan dan juga keamanan kita bersama. Jadi ingat ya, untuk bertanggung jawab atas seluruh data yang kamu kirimkan. Bye!